Illu, illu, l'aghju vistu. O Savè, o Savè, fammi un fucile. Perchè? À quale vulete tumbà torna? Stu cuccu mi fatica sempre. Ciu ciu, ciu ciu in collu. È allora, o corciu, chjamerà u so babbu, nò? Chjama à mè, chjama, quà. Perchè? Avete avutu un'avventura cù a mamma? Ma và, è po ùn la cunnoscu mancu. Ma ùn si sà mai, una sera d'imbriachina. Qu'est-ce que tu fais ? Ben, je goûte la confiture. C'est celle que tu as faite avec les fruits du jardin ? Oui, mais attends. Elle est bonne, hein ? Merci. Mais tu mets pas le doigt dedans. Excuse, ils sont propres, hein ? Ouais. Non, mais tu le fais exprès ou quoi ? C'est les cochons qui mangent comme ça. Non ! Les cochons mangent comme ça. Bè, ma chì faci? L'hai ricevutu u mo missaghju? Ah nò. Ùn t'aghju mandatu nanzu? Quale hè issu? Quellu chì tù mi dumandi di rendeti i soldi? Iè, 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 questu custì ghjustu appuntu, iè. Ah nò, ùn aghju micca ricevutu. Nò? À un mumentu ti ne mandu un antru missaghju, viderai chì... Sai. Ti ringraziu di fà mi a publicità nant'à e to video internet. Speru chì viagerà, eh? Viderai, a publicità hè bona per u cummerciu. A vendita di i to fiori secchi è i ghjuvelli anu da cresce in quattru è trè sette. Speremula. Attenta, sì pronta? Iè. Azzione. Salute, o YouTube, benvenuta in a nova video di Mona. Site più di 5000 abbunati, mi face assai piacè. Vi tengu caru tutti, site maravigliosi. Fidighjatemi ancu nant'à Instagram o Facebook. Basgi, basgioni, basgiucciu. Ah, iè, è ella hè Luisa. Salute, mi presentu, mi chjamu Luisa è... Eccu, s'ella v'hà piaciutu sta video, ùn esitate à likeà mi mettendu un ditone verde, facci piacè. È s'è ùn site micca abbunati, è bè, abbunatevi! Bye bye, fighis. À prestu! Eccu, mandatu. Ma... Orlando, cumu v'era da passà e ghjurnate sane davanti à l'urdinatore? Fate altri affari, fate! È cosa altri affari? È cosa ne sò, surtite appena! Partite à l'avventura! Avventura? Sai, sta settimana aghju tombu 500 zombì. Aghju cumbattutu a pianeta negra è avà sò in traccia di scopre u segretu di u Tempiu d'Oru. È tù mi parli d'avventura? Sai, i zombì, eiu, po, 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 à palate. Mi pare tuttu tù zombì. Cosa? Nunda. Ah, scusa. Succion, dermosuccion, liposuccion, voilà. Tout ça pour devenir ce qu'elles deviennent. Fais voir. Ah ouais, mais oh, ça, c'est des canons quand même, là. Mais quels canons ? Tu vois pas ces longues jambes, là, ces bras longs, longs. On dirait toutes des langoustes, on dirait. Là, moi, une langouste, je me l'enverrais bien. Ouais, ouais, mais toi, tu t'envoies n'importe quoi aussi, hein. Tu dis ça parce que je t'ai épousée ? Et oh, mais arrête ! Ça va t'exciter, ne le regarde plus. Non, ça va. T'es pas excité ? Non, ça va. Même pas un petit peu ? Non, non, ça va. Bon, alors là, arrête de m'énerver, hein, et dors. Ça va. Ça va ? Bè, più ci pensu è più credu chì l'omu hè nant'à sta terra per prucreà è basta. Hè sicuru, simu nant'à sta terra per fà cresce a razza umana, nò? È bè, hè per quessa chì ci vole chì ci buschimu una donna per u... Ah, sò, ma s'è tù voli fà in furia, ci volini i soldi. O esse cunnisciutu, allora, mì. Tù, fatti à Madame Suzzona, ùn manca i soldi, è po a cunniscimu. È tù fatti à so surella, cusì n'emu una per oghje sta parte. Puru, faccia core, vai. Va bè. Ci cumanderemu un'altra pizza, nò? Ah, eiu regime, eh. Oh, ne cumanderemu una, allora. Ma una però! Qu'est-ce qu'il y a ? Sai, sti tipi ùn anu nisunu rispettu. Chì t'accade? Prima, passendu in paese, sentu à Jojo chì dice à Lulù: Ti l'aviu detta chì Mona ùn sterebbe tantu cù u so nuvellu amicucciu, eh? Mi devi 10 euro! Ti rendi contu? Facenu e scumesse nant'à e mo frequentazione. Ùn dici nunda, ùn t'annerba micca tè. È perchè chì m'aghju da annarbà? È eiu aghju guadagnatu 20 euro.